Spinderella cut it up one time. Armastus on väga leebe. Kui inimene ei saa aru, kui tal on oma naisega või mehega hea koos elada, siis see ongi armastus. Ja tuleb välja, et minu üllatuseks ilma seksita. Raha on mul, aga mitte piisavalt müüjate jaoks. Kes läänab poolteist? Näe, kaks. Viska. Statsin ja näda. Kõik inimesed on nukkust nikastanud. Sellest haiglast, mida mina juhtusin, sellest ei ole järgena mitte midagi. Opa! Nii. Loodetavasti ei mennud. Läkski muramus. Läkski puruks. Seevaldis oli minu siht teha sellest haiglast lahtine haigemaja. Seevaldil ei ole minu ajal kunagi ümbritsetud aeda. On alati olnud linnale avatud, palun võite sisse astuda ja on soovitav isegi sisse astuda. Ega ikka päris normaalne see ka ei ole, kui mina lapsest saadik tunnen huvi selle asja vastu, mis on inimese sees, mis toimub inimese hinges või noh, nüüd ma tean, et pea sees. Oota, vaatame, mis kuupäev täna on. 30. aprill, jah. Rootsi lapsed, 20 inimest. Medkooli õpilased, mina olen andnud kohustuse siis meie haigemaja, tähendab siis Seevaldi haigemaja peaõele viia läbi ekskursioon haiglas, mis oli tol ajal absoluutselt keelatud. Surmaba. Ja võikagi tata viidili takih antillam. Kõigil on närvid läbi, vaatajatest praegu enamused, aga mul on ka. Mis ongi tõsi? Одного хотел, другого получил, как в жизни.